Jérémie chapitre 39. So we're going to open our book in Jeremiah chapter 39. Jérémie 39, c'est là nous va dire quelque chose ce matin. And Jeremiah chapter 39 verses 15 to 18. Et c'est comme ça pendant qu'on va chercher Jérémie chapitre 39, m'a profité saluer le monde entier matin. And while you are searching for your verses, the pastor is going to take the time to greet everybody here. L'aime dit le monde entier, m'a salué tous ceux qui fait pour nous, amis YouTube nous, quel que soit à côté, tout le monde le matin, yo, attendez-nous, vous saluer nous, c'est un privilège, ça paraît, c'est une grande opportunité pour saluer tout le monde dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jérémie 39, verset 15 au verset 18. Jérémie 39, verset 15 au verset 18. Jeremiah chapter 39 verses 18. Sujet d'appandage matin. Our subject for this morning C'est le sens d'une réussite. is the essence of success. Le sens d'une réussite. Bon Dieu béni. Essence of a success. Bon Dieu béni, non. Le sens d'une réussite. Bien aimé, frère Maxime, à chaque fois, vous tendez, vous réussissez. So my people, every time you hear someone have success, L'idée des étapes qu'elle passait bien avant de réussir. there was steps that he took before he arrived to have success. Mais réussir ça, l'idée sens, l'idée forme, l'idée façon, et bien pour chaque monde réussir. So this success, it has its meaning, it has its step, it has its way for everybody to get a success. Et c'est une raison qu'il y a un auteur qui déclarait, il dit vous que et son expression, cette expression dit l'application assure la réussite. And the same way there's an author that say the application of many say belongs to success. Exactement. Humainement parlant, les papas au moment éduqués ou lui faire éducation, ça montre ou appliquer. Dès que vous appliquez ça, maman, papa, ou débat où, et bien quand même, ou bien assurer la réussite parce que vous appliquez ça pour vous. You mainly, when your father raising you, your parents raising you, they give you some step in life. They teaching you how to survive, how to live in between people. So when you do application of what they teach you, you need to put in your mind you're gonna success in some way. Et c'est même tout dans l'école classique là. Des élèves qui aiment étudier, mais quand ça tout des élèves qui parlent aimer étudier. And the same way in classic school, there are students that like to take their time to read, to practice. And there are others that like to take their time to hang out with friends. Élèves qui étudient, qui dépassent le temps pour réviser exactement tant de livres, ou tant de matières, lui connaît, lui parle dans l'examen, c'est pour focus dans toute matière pour étudier, puis ça c'est pour réussir. The student that took his time to focus on his study, the one who doing exercises, the one who passed all the books that he know he's going to find in the exam test, he's the one who's going to succeed. Alors si on élève pas étudier, il va pas réussir parce qu'il va étudier. Amen. But if you don't like to study, you're not going to success your test. Amen. Alors des élèves, par exemple, qui souvent intelligents comme ça, et du coup ça que soit directeur, professeur, yo doit dire, etc. Bien suivre dans l'examen, yo doit dire. Some students, they like to have excuses like the director or the person who surveyed them on the test. They are too hard with them, so they didn't get focused on the test. This is why they didn't pass it. Alors bon élève là, il va raisonner de façon drôle, et du fait qu'elle connaît
lui c'est un étudiant, lui étudier, quel que soit Jean Saïd, lui croit dans la réussite, il faut qu'il réussisse quand même l'examen. Differently for the good student who study all the time from vacation, from all classes, he's not going to focus on people who are going to watch over him in the exam time because he knows already he's going to pass. Et c'est une raison Jérémie, comme étant un Dieu t'a choisi comme prophète des nations. As same as God saved Jeremiah as a prophet of many nations. Malgré Jean Satéé, mais puisque étant un petit monde, c'est pas lui qui te met des mal, mais c'est plutôt Dieu qui t'a choisi, quelle que soit la difficulté de rencontrer, lui t'a réussi quand même au nom de Jésus. Even has many difficulty he found in his way, but he wouldn't put himself where he was because God chose him. This is no matter what, he kept focused and his success in what God gave him as word. Amen. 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 C'est la parole de Dieu. Or, dans la prophétie, prophétie a une grande partie biographique là-dedans. The prophecy is big and there's a lot of biographic part in it. Nous, ça qui arrivait, étant un fidèle serviteur, à savoir Jérémie. We saw what happened about Jeremy as a servant. Nous capables de réussir, ou bien pour réussir, eh bien, il faut que vous considérez ça, mon Dieu, envoyé pour faire, mais ça demandé pour faire, mais appliquer ça, mon Dieu, faire, quand même, vous ne pouvez pas réussir, parce que c'est Dieu pour vous. The success as Jeremy did, all you have to do is to do application on what God asks you to do in your life. Dans la réussite, il n'y a pas moins, parce que, on est pour le moins, c'est pour prophétie à produire plutôt. And this application of the process, if you do what God gave you, there is no going to have less success. You are going to speed up. You are going to have higher success if your application about God is well. Alors, bon Dieu, il continue pour te servir avec Jérémie. Il était bien Jérémie comme un messager spécial. Et puis, c'est non seulement un messager spécial, mais qui est agréable à Dieu comme étant créateur, comme Dieu qui te voyait Jérémie. God not even tell Jeremy what to do. He also saw Jeremy had someone very special for him because Jeremy was a listener to God. To listen to God and do whatever God showed him to do. Ça fait me sentir lorsque c'est Dieu qui choisit un envoyé comme étant porte-parole, quel que soit Jean Saïd, lui pas capable de réussir parce que c'est pas lui-même qui choisit d'être par pour le faire, mais c'est Dieu qui voyait quand même pour lui réussir. That makes us feel when God sends you to do work, you're not going to fail because it's God that puts you in this place. He already prepared what you're going to do as a day for Jeremiah. Alors, mais au point de vue humain, pas de réussir au point de vue humain. Mais Jérémie t'a trouvé contredit. Jérémie t'a trouvé contredit ou bien le contraire des autres prophéties qui t'a livré foule là par autorité et qui t'a menacé et puis emprisonné tout ça. There is no two kind of success. There is one kind of success. From what Jeremy did for God, there was only one kind of success. Is what God was waiting for him. Je me souviens de Jérémie chapitre 18. Et peuple là, depuis longtemps comme ça, surtout pour la vérité, en pile monde parlait de la vérité. In Jeremiah chapter 18, it says a lot of people don't like to hear about the truth. Peuple là te dit, fini, on nous complotait contre Jérémie, n'a pas une langue pour nous parler. The people were saying, let's complete on Jeremy back, so we will find someone else who is going to spread the gospel. Malgré Jean Satéé, regardez bien, Jérémie était comme prophète des nations, parce que c'est Dieu qui t'a choisi. Even things were tough for him, he was still saying a prophet of many nations because he was chosen by God, not by human. Et bien, petit ou matin, ou même
ou même capteur sur les ondes, ou bien le monde entier, capteur de matin, à travers message ça. So from this message, all of you who are listening to us this morning, we want to tell you this morning. Qui sont les boulets va faire? Parfois, des parles, n'importe quoi ça y est, depuis c'est volonté de Dieu pour réussir quand même, ou bien qu'il pleuve, qu'il donne, qu'il grêle, qu'il neige, depuis c'est volonté de Dieu, les paroles arrivent pour réussir, personne ne va mettre en position là-dedans. So we are telling you, no matter what you're in, if it's God that put you in this situation, no matter what weather it is, it's raining, it's snowing, no matter what you're getting through, if God is the one who put you in this situation, you're going to success in it. C'est le moment de rester dans la volonté de Dieu. Amen. Only you need to do C'est le moment de rester dans la volonté de Dieu. Amen. You need to stay C'est le down moment de there. rester dans la volonté de Dieu. Amen. You need to C'est stay le down moment there. d'obéir mon Dieu. Amen. You need to obey God. Moi, That's je all you n'ai need pas de to do. parole, mais je obéis mon Dieu. The only thing to do is to obey God. Et je n'ai pas de parole à la manière de Jérémie comme prophète. Moi, pas prophète, mais par exemple, moi, je n'ai pas de parole, mais je obéis mon Dieu, mais je fais volonté pour réussir le monde de Dieu. As a people of God, all we have to do is to obey and follow God's steps. Ou capable d'entreprendre un projet. You can do your own project. Ça fait quelques années on pas qu'on réussit. That's happened many years. You don't see the Mais success. ma petite matin, But this morning we're telling you, puis qu'on décourager le projet. don't discourage. Puis qu'on décourager le projet. Don't discourage in your Puis project. qu'on jamais décourager le projet. Never stop and encourage yourself Mais in ce your project. bagage, m'encourager, continuer à éviter Jésus, quand même depuis des temps, pour réussir dans les yeux. But keep inviting God in your project. We know you're gonna have success in it. Moi, j'ai trois bagages souvent dit. There's three things, Pastor. La prière, Pray, confiance, confidence, et puis le détente. and wait. It's prayer, patience, and Expectation, ça. espérance, Détente. hope. Ok, moi je dis encore, les trois bagailles, trois vocabulaires, la prière comme chrétien, Prayer, confiance, hope, et puis le détente. and patience. Même chose cultivateur là, qui s'accrète Has same as the agriculture les that bagailles la pluie, ça passe, les secrétaires, les séchements, les bagailles montent, ils la donnent. so has the agriculture prepared the land to plant his corn. Mais si il y a arrosage, il y a continue, il y a arrosé terre, Even there is no rain coming, they're gonna use it to water the garden. ou bien si bagaille arrosage, puis on arrosé terre, ils sont obligés de la pluie dernière saison, ils continuent à bouger terre. So even they don't have stuff to water the garden, they're gonna wait for God to send Et rain. quand même, la pluie tombée, cultivateur le planter maïs, les planter patates, les planter quelque chose ça derrière. And when the rain is coming, they're going to plant all kind of crops. Et bien, les planter maïs, il faut avoir patience pour maïs à lever. And after putting the seed in the herb, you need to have patience so it go up. Il faut avoir patience tout pour chaque terre. You need to have patience to clean all the little Ou trees, bien pour chaque jardin de maïs de notre terre. to keep the garden clean. Là, il faut avoir patience jusqu'à ce que pour maïs a grandi, pour fleurir, jusqu'à ce que les potes petites pour jouer une bête et puis maïs pour manger. So you have to have patience to wait till the corn give more corn so he can have a good crop. Là, les cultivateurs arrivent au moment, et bien, la petite, waouh, les campagnes ont lieu, et puis, la garde des jardins maïs, les déplantés là, qui vont être belles, et puis maïs la donne. So one day he's going to look at his garden and saying, wow, that is the work of my patience. Et c'est pour ça, les maïs viennent vraiment pour le bon, et puis regardez bien, qui ça cultivateur dit? Il a dit, waouh, moi réussi les jardins. Amen! So when time comes to take away all the corn, he's going to say, wow, this time I need to take away my fruit. Ça fait réussir, c'est parce que, et bien c'est ça que nous, chrétiens, c'est pour prier. As a Christian, we need to pray. C'est pour avoir confiance dans la prière là. We need to have faith in our Et prayer. puis c'est pour être dans le réponse mon Dieu. And we need to be patient for the... Combien de gens dans sa prière là? Amen. People are Amen. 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 Jérémie c'était un homme de prière. Jeremy was a man of prayer.
Rapidement, ça me révèle Jérémie, non Jérémie. Le nom de Jérémie signifie sans doute Dieu élève. The name of Jeremy means God push up. Regardez. Combien de vous qui croient que pour Dieu pour lever vous? Amen. How many of you know that God push Combien de vous qui up? là qui dit pour Dieu qu'à lever? Amen. How many people Pour Dieu qu'à lever, oui, amen, lever. Let's say Pour Dieu qu'à lever nous. God can reveal us. Alléluia. Parce que mon Dieu est capable, il est fidèle, il a le pouvoir pour lever petit lit. Et là, voilà, c'est pour réussir. Les réussir, vous ne pouvez pas être indifférent. Le réussir, vous ne pouvez pas être les voies croisées. Le réussir, vous ne pouvez pas être immobile. Mais c'est pour faire louer mon Dieu. C'est pas voler, pour faire louer mon Dieu. Parce que réussir le projet. When God put you on a higher place with your sisters, you don't need to be different. You need to shout out what God made for you. Amen. Amen. David déclaré dans Somme 37. Hey, David said in Psalm 37, doucement devant Seigneur. he said, stay still in the front of God. Et puis, tant il fait ça pour le faire. And wait for him to do what he has to do. Doucement devant Seigneur. Stay still in front of Et God. puis, tant il fait ça pour le faire. And wait for him to do what he has to do. Doucement devant Seigneur. Stay still and wait for him to do what he has to do. Patient for what God has to do. Pour réussir au nom de Jésus. Amen. You have to success in the name of God. Le Amen. sens de la réussite. Regardez. Non, verset 15 pour le verset 18 là. And the verses 15 to 18. Jérémie 39 là. Qui ça dit là? Dis ça. En tant que Jérémie était dans la prison, dans la cour, garde palais. He said, well, Jeremy was in prison on the place of gallery. Seigneur t'a parlé avec dit comme ça. That God told him. En tant que Jérémie était dans la prison, garde palais. Well, Jeremy was in prison with the guard of the. Et puis, Seigneur parlait avec elle pour dire pour ça. And they will talk to him to tell him. Wow. Il dit, elle parlait à Ebel-Melech. He said to him, go talk to Ebel-Melech, Mon pays l'Éthiopie. the man of the Ethiopian. Ouatili, mais travail Seigneur qui est du pouvoir. You're going to tell him what the work of the Lord, Mon Dieu, peuple Israël là-bas. the Lord of the people of Israel gave. Moi-même, pas prophète, moi, je dis là. Are we not prophets? Même c'est enseignant et pasteur. Well, he's a teacher and a pastor of the church of God. Quand Dieu confie un message, When God gave us a message, c'est pour faire la révolution. Amen. we need to do the work God gave. Et c'est même chose. Dieu t'a choisi Jérémie comme prophète. Il t'a voyé. Il comme un messager. As God sent Jeremy as a messenger, Eh bien, il dit, c'est Seigneur qui a tout le pouvoir de te voyer. À bail, peuple Israël là. Mais c'est ça. Il dit que moi, je peux faire tout. Connaissez-moi. Moi, je peux faire tout ça. Moi, je dit qui est pour y arriver. so God say, I'm going to do all of the things that I say that's going to happen today. Quelle que soit la nationalité, il y a des limites. Even your nationality, you have your limits. Mais bon Dieu sans limite. Amen. But God is without limit. Bon Dieu sans limite. Amen. God is without Alors limit. seulement, porte-parole, bon Dieu choisit, et monsieur fait travail pour Dieu, Jean s'appuyer. Because as a messenger, when God chooses you, you have to do the work completely well. Et c'est pour ça qu'il dit que, il dit, le verset 17 là. And the verses 17. Non, mais verset 16 là, ok? Le verset 16 là. Il dit comme ça, c'est va pour m'aller. C'est va pour m'aller la ville là. C'est pas pour bien lui. Ça veut dire, c'est pas pour gérer, il m'a l'air mais c'est pour la ville là. Moun qui a refusé de donner parole pour Dieu. Mais Jérémie, comme bonne parole, pour Dieu les choisir, il faut qu'il ait réussi quand même. Amen. So the curse was for the city, not for Jeremy. This is why God sent Jeremy to spread the gospel to the person, to give them the word of God. Et puis il déclarait, pour dire comme ça, il dit laisse ça, voilà pour tout bagaille. À savoir Jérémie. And he said to Jeremy, you're going to be there to see everything. Verset 17 a dit, mais, jour ça, m'a sauvé.
But God said to Jeremy, and that day when I'm going to give this burden, you're going to save by me. Seigneur, tu as choisi Jérémie, qui ça dit m'a sauvé. Amen. Amen. Seigneur, tu dis Jérémie, qui ça m'a sauvé. Et bien, regardez, quand même, ta parole. Parce que c'est pas Jérémie qui t'a choisi de faire là. So it wasn't Jeremy that sent himself to deliver this message. That was God. This is why God tell him, I'm going to save you. Ma dit ou non ça? Quel que soit le complot qui m'a arrêté, depuis c'est volonté mon Dieu pour réussir, complot à craser ou même pour réussir au nom de Jésus. So we're telling you this today, no matter what the enemy is planning on your back, if it's not the plan of God, it's going to break down. Même si vous avez crasé, c'est vrai, mais depuis c'est volonté de Dieu pour réussir comme il m'a réussi. Even people are playing on your back, if it's not the voluntary of Au God, nom de Jésus, they're amen. not going to attain you in the name of Et puis il Jesus. déclarait, il dit comme ça, ou pas tomber dans mes mondes qui fait payer. He said to Jeremy, you're not going to fall in the hand of your enemies. Moi souvent dit ça, je ne vais pas quitter personne faire paix. We always say that we're not going to fear Et anybody. pas pour perdre personne. And we don't have to fear anybody. Mais ça, mon Dieu confirme pour me dire quelque chose de l'action. Regardez, c'est pour me dire oui, parce que c'est pas parole pas, mais c'est la parole de Dieu. When God gives a word to share with any nation, we have to say it no matter who they are. Et c'est même gens, Jérémie va perdre personne, mais seulement des pour perdre, mon qui déroule là. And the same way Jeremy has fear only for God. Dernier verset, il dit c'est vrai oui. Et c'est vrai oui, m'a sauvé. Qui est Jérémie? And the last verses he say, it's true, I'm gonna save you. Il dit, yo pas tuer, vous savez, côté pour te dévoiler Jérémie, yo pas de accès pour te tuer Jérémie, parce que tu as un droit. So where the Lord saved Jeremy, they didn't have access to kill him because the Lord always planned to save him. Et bien c'est une raison, et ou même qui a capté la parole de Dieu, et capté à travers les ondes, comme ça. And the same reason you that are listening to the word of God. Il est comme de trouver si c'est pas volonté de pour mourir, pas mourir là. There are some place you find yourself if it's not the voluntary of God. Mais non, non, Jésus-Christ l'a sauvé. Amen. But the name of Jesus Christ gonna save Alléluia. you. Pour quelle raison? Parce que tout le monde aussi dans le bon Dieu. Because God is in control of everything. Et il y a encore un gospel qui chantait Kébé, faire. And there is a chorus that's saying to stay tough with God. Moi-même, comme étant votre parole, m'a fait des efforts possibles pour que mes fermes, ou même quand on aime la de Dieu fasse moins, ou même quand on aime sur les zones, c'est pour que mes fermes, pas qu'il y ait rien de danger pour qu'elle réussisse dans son rien. As a messenger of God, we need to stay tough in what God is planning for our lives. Et m'a tout bien, il y a des projets au point. C'est pas tout le monde qui dit, c'est pas tout le monde qui dit, tout le monde qui dit affaires. And we're going to tell you there is some project you plan to do. Not everybody gonna be agree with you. Il y a des projets en traitement, c'est pas tout le monde qui dit affaires. And there are some project you planning, you're not going to tell it to everybody. Il y a des bagages qui reviennent dans la relation avec mon Dieu vivant. There are some projects you do, it's between you and God. Jérémie dit que vous devez respecter et que mes relations avec mon Dieu comme étant créateur. Jeremy has to keep his relationship with God. Et c'est ça qui fait réussir, bien aimé. And this is why he got success in what he Il dit, was doing. ou à sauver, ou à vivant, parce que vous avez confiance dans moi. Alléluia. You say you're gonna be alive because you had faith in me. Maintenant, c'est pour me sauver, parce que j'ai confiance dans mon Dieu. Amen. Today we are to be saved because we trust God. Matthieu tout, nous sommes endurés, c'est pour sauver, c'est pour délivrer, seulement avec confiance dans mon Dieu vivant. We tell you you are going to get through what you're doing right now because God is alive. Et pour le finir, pas oublier le sens de la réussite. And to end, don't forget our subject is a sense of Les filles dit Jérémie par Rosario, il dit oui, c'est moi-même Seigneur qui dit ça. When he is done to say all of that, Jeremy, he say, yes, it's me, the Lord, Parole that sans says ratifier, personne ne va changer. Amen. this word, nobody can change it. Le sens de la réussite. The sense of success. Que Seigneur fait me réussir dans le projet de la famille. May God make me succeed in my Que project. Seigneur fait réussir dans le projet par. May God make you success in your project. Que vous va témoigner grandeur
pour ça le faire. May you're going to show what God has been On va doing. chanter, on va bailler pour Dieu gloire, on va continuer à adorer comme étant Seigneur des Seigneurs. You are going to sing, you are going to show what God has been Même quand doing. Jérémie était réussi, Even Jeremy was successful. moi je m'ai réussi, Has Jeremy succeeded? ou même vous m'avez réussi. You all are going to On va succeed. continuer à dire qui est Seigneur. You're going to preach about Quel que soit côté God. au passé, No matter where you go. le sang de la réussite, The success. que vous devez dire. Be with you.